hong phawk ngaungau zel ung e. Lai Siangtho i tawi leh Luka 24, pina tawh hong phensak unla. Luka 24. A neu 13 panin ah 35 zo sut sawm i hi a. Sau bel ung sau ngial kha in cin. Ahi zongin ah kong paina uh zong gamlai ciangin ah a sau ding mah in na kithawi un. Ka mai zong sau lel ahih manin ah ka thugen zong sau lel kha ding hi. Ci nuam hang ei maw. Sianu na gen tak mah leh, Sia CK Kham bang ken ka muh cilin hi cia hi kei mah ve aw. Sia Mungpi zong tutung na na kiduangsaih kei ve aw. Tua lo zet cia te tung ka khasiat pianna khat bel nunga Sia Sem Ung zin a hun zang ung pai lai-in ah Tuiphum khawmpi a pai, ung na hui phan uh cin ah. Sia Kham Khual in sa nak hai taktak ei maw na na ci vial mahmah uh hi ve. A kei bek sa hai ung tangsak un amau zong kei pang, ken ka nek sung teng siate zong ne gige in ah, a kei bek sa hai ung suahsak se uh pen, kiguk khasiat pian hi. Den ciangin a thoih dam nading sa mah nung go uh kul kha inteh. Cih khat zong gen khol nuam hang ei maw. Luka 24, a nung lam a tu pawl a mu nai lo i om leh Mangmuhna khit lian ah Luka 24 na om kha in ci aw. Luka 24 a neu 13 panin 35 zo. Hehpihna tawh Pasian kammal zahtakna in sawt phial le zong dingin ah simkhawm ni in ah, tua ciangin ah ken thu hong ngenin no na tu kik un maw. Kinawh sim pian ni mawte. Pan ni le. Tua ni mahin Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emau kici khua a pai uh hi. A pai kawmun hih thupiangte kikum uh hi. Tua bangin kiho-in kithukim uh in a om laitakun Jesu mahmah in hong nai-in amaute tawh hong tonkhawm hi. Amaute gelin a muh uh hangin Jesu ahih lam thei lo uh hi. Jesu in, "Na lam pai kawmun bang gengen na hi uh hiam?" ci-in dong hi. Amaute gel zong dinkhawl pah uh a, a maisuah uh dai mai mahmah hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Bang thu ahi hiam?" ci-in a dot ciangin, amaute in, "Nazareth khuami Jesu tunga thupiang ahi hi. Amah pen kamsang khat hi a, Pasian le mite khempeuh in a thugen le a nasepna ah vangnei mahmah khatin a ngaihsut uh ahi hi. Ahi zongin ka siampi liante uh le ka uliante uh sihna thukhenna a thuak dingin Pilat tungah ap uh a, singlamteh tungah kithat hi. Amah pen Israel mite a honkhia ding pa hi ci-in ka lamet uh ahi hi. Tua bang hi napi-in hih thu teng hong piang a, tu-in a thupian zawh a ni thumna hi ta hi. Ko pawlte sung panin numei pawlkhat in lamdang ka sak uh thu hong gen uh hi. Amaute tu zingsang tungin hanah pai uh a, ahi zongin amah luang na om nawn lo hi. Tua ciangin vantung mite a muhna uh le tua vantung mite in Jesu a hin kik khitna thu a gennate uh hong gen sawn uh hi. Tua ciangin ka lawmte uh pawlkhat zong hanah va pai uh a, numeite gen bang tektekin va mu uh a, ahi zongin Jesu mu lo uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute gel kiangah, "Bang zahtakin hai a, bang dingin kamsangte thugen um thei lo na hi uh hiam? Khrih in minthanna a ngah nadingin hih bangteng a thuak ding kisam." a tun uh ciangin Jesu a paisuak ding bangin hong om a, ahi zongin amaute gelin kho in. Tua ahih manin Jesu amaute tawh a tam hi. Amaute tawh an ne dingin a tut ciangin Jesu in anlum la a, Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin balngenin amaute a pia hi. Lungsim hong lawpsak mahmah hi mah lo ahi hiam, a ci uh hi. Amau zong thakhatin ding pahin Jerusalem ah paikik uh a, nungzui 11te le a dangte na kikhawmin, Topa hingkik khin takpi hi, Simon kiangah na kilak khin zo hi, ci-in a kigengen laitak uh a tuak uh hi. Tua ciangin tua mi nihte in zong a lampai laitak uh a thupiang teng le anlum a balnen ciangin Topa ahih lamtak theihnate uh a gen uh hi. Thu hong ngen ning. Vanglian Pasian aw, na kammal hong phenta ding ka hih manun, Emau lampi a nungzuite lampi a pai laitakun a kiangah na va pai hialhial mah bangin, hih lai ZCA pawlpi sungah nang hong vak hialhial inla, ka lungtangte uh hong lawpsak in ci-in ah kong thum hi. Thanemte thathak hong pia inla, a thahat khinte nang sungah hong hatsak zaw kan lai inla, hotkhiatna ngah lohte in hotkhiatna lunggulh theihna thupha hong pia inla, tawntung a daih ding thukhensat zan hong hisak in ci-in kong thum hi. Ka hun ka vai khempeuh Jesu min tawh kong ap uh hi. Amen. Na tutsak vo, lungdam. I sermon ah ka lut ma-in ah hiah laibu khat hong tawi ing in ah, Khristian leitung a khel thu bulpite cih hi in ah, nung kong pai masakin Jesu khutma pen, leitung Khristian biakna in leitung a khelzia tua pen kigelh in ah, ahi zongin ah 1517 panin ah nitum gam ei khawngin i belh theih dingin ah belhtak a suak a khangtosak, Martin Luther te, John Calvin, John Wesley te i Pasian thuthuk kanzia nitum gam a pumkhel pen, tua pen le kei nuntakzia, tua theology te le Lai Siangtho munte in a khelzia thu bulpi ngate ci-in ah, ka gelhna hi a, hih laibu pen in ah, tua nungkum camp hong kihel khempeuh a dingin camp ah i gen khempeuh phial hi ei. In ah tua, a deih i om khak zenzen le ana hi lo in ah maw, hih pen kei in personal mahmah ka, kei i nuntakpih theology te, ka Zomipihte ding kong luikhiatna ahih manin ah, kong sunkhiatna ahih manin ah, a deih khong na om uh leh, 30 tawh den sen lei thei ding a, bang hangin man neisak na hi uh a na ci uh leh, en pen man i piakte bek mah thupi kisa ahi a. A mawkna i ngahte pawl bel, en zong midang khong mawkna kipia ziau in ah, na sim ding uh deih i hih man, a deihte mah in ah, manpha sa dingte mah in na lei unla, na sim un ci-in hong ngen nuam ing ei. Inn zepna dingin kileisak kul lo hi maw, ci hong ngen nuam ing ei. Sia nidang ka siapau Sia Khup Za Go in ah, nupi papite in siapau huhna ding ci-a laibu hong leisak un ah, kilungdam mahmah. Tua ciangah inn zepna dingah na koihsak un, tua ciang zong phadawm lai. Zi ah meh lei dingah ka pai leh meh tunna dingah na zatsak lailai uh ci e maw. Tua ci-in bel hong na zatsak kei unla. Ahi zong a sim nuamte in ah hehpihna tawh hong na simsak un. Hih lai hong pai zelzel ka sia uh Dr. Zem Pau Pu gen dan hi leh, nung in ah laibu a zuak lai in ah, kong pai uh ciang laibu kong zuak uh ciang no siate huhna in leisak ni ci mawk in ah, siate huhna ding hi lo a, ko no kong huhna dingun kong gelhsak uh hi ci ei maw. En tua ahih man nong huhna dingun hong leisak kei unla, Pasian thuthuk na telsemna dingun ah keite a ci pawlkhat ah zong a kong gelh ahih man nong, a deihna mu le nong apisak ding uh hong ngen nuam ing ei. Kawlpau zang kha zel, sorry Sam. Api khawng, ana khawng. In, khatvei gen phapha leng. Lungdam ei maw, Sia Lian Bawi zong in ah, Sia Thang Tate, Sia Mungte, sia khempeuh, upa makai khempeuh. Tua lai-a sawt lo ciang a leng ding, U Piangte zong in ah, Nungkum a kithuahpih khempeuh zong na vek un ah hong thei ngei, hong ngai peuhmah ngei. Tua zawh ciang Pagia Suante innkuan in zong phawk peuhmah ei ci zong gen nuam ngei maw. Online ang na en un zia i nuampite, Aw Sing tung khin pawlkhat in zong phawk peuhmah uh ei. Ina, no Aw Sing tung masasa in ahi dan maw a cih kei uh pen tu tung thei pan ka ve ko, Bukit Bintang a om in ah ka dakna khempeuh uh in sawng sang vive cianga Aw Sing tung mawk le uh cin na ei mite ten na lut tektek uh le inn sawng na om lo tektek ding, a sang inn that na om lo tektek ding ahi cianga gamlak bel sa ngel mah ding na hi ve vua. Ahi zongin ah sawt uh ngom om le uh cin hong nuam ding hi ei. Ina hong tung mengmeng un cin a zong hong ngen nuam ngei maw. In, denai Lai Siangtho simna pen kei a dingin ah Lai Siangtho bup sungah ka deih penpen thum hong kitelsak ding hileh Luka a lian 24 ah Emau lampi pen kihel kha dingin sut vanglak ding ci leng kum khat tawntung zong a sut ngap ka hi ve. A thutun pen thuk lua mahmah in ah. Ahi zongin tuni in ah, a neu nih khawng bek hong sutpih sawm ing in ah, denin gen kha kei ngei tutung, Pa Pau in hong dawn lo in ah, phawk mahmah ing cih kha zong Pa Pau zong gen nuam kha kei ngei maw. Kei Pa Pau mawtaw na kilamen pian in ah. Pa Pau in hong dawn lo ciah a kim lo khat om. Tua pen kisai kei. Nainawng tamsak nawn kei ni in ah. Emau lampi pen a thupiang pen a theology thuk lua mahmah. In ah, sut vanglak leng kum khat tawntung zong sut theih ding in ah, Topa Jesu in ah thuciam lui bup a hilhcianna hi ve. Vasa khawng kihen la Jesu in ah Mosi laibute pan kamsangte dongah amah tawh kisai thuciam lui a kigelh khempeuh a hilhcianna kingai kha le nak nop takin te. In Topa Jesu sermon, Emau lampi ah Topa Jesu in sermon gen in ah. Tua bek hi lo in ah, sut, citak sut ding bang hi leng, na lungsim uh ah hi mun a thupitna koih nuam ka hih manin ah, hong gen lai pak leng. A lamdang mahmah pen Topa Jesu ahi lam thei lo uh ahi ve mawte. Vak khawm hialhial un ah. Nitak ankuang um ding a hong om ciang uh ah, Topa in ah an lum lai in ah, a bal nen, bal nen in ah, la in ah piak ciangin ah, a nek uh leh, tua khomun a nek uh leh, a mit hong kihong ci ahi ve maw. Bang na phawk vua le. Thawhkikna, Topa Jesu si ta, thokik hi ta, thawhkik zawh a ni masa pen a, khomun a nek uh leh, a mit uh kihong. Eden huan a kik pak di vua le. Eva in singgah la a, Adam tawh a nek uh ciang a mit uh kihong in guaktang ahi lam uh kithei. Thawhkik ni, mawhmaisak ni ding hi khin ta. Tua mawhmaisakna, etsakna, an lum a nek uh leh a mit uh kihong in Topa ahi lam thei uh. I mu thei hia? Tua khawng sut theih ding tam lua mai e maw. Ahi zongin ah, hun ngah lo ding hi ciangin ah, Emau lampi kem cih khawng bawl ding hi kei buang leh tua zahzah sut nading hun ngah lo ding hi man, a CNN nung sutpih kei ne zongin ka deih mahmah mun khat, dena lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo ahi hiam cih hong sutpih sawm hi ngei. Mangpau in ah i lungtang lumsak hithit, isn't our heart burning ci-in ah i lungtang lumsak hithit hi lo hiam, hong lawpsak mahmah hi lo hiam. Hih thulu kong teelna pen Pasian in ah Zomite hong veh sim in ah, kammal zat phadeuh hong pia in ah i Zomi church history pawlpi, tamai ci ding maw, pawlpi tangthu na kan le uh cin, Zogam ah khanlawhna hong tun cil in ah mun khempeuh ah Jesu in Topa hi, Jesu in Topa hi kici ahi ve mawte. Nupi papite in thei lai ding. A gen uh bang gamlak khawng pai leng zong suang tung nangawn ah Jesu in Topa hi cih na kigelh hi. Topa nung veh, Pasian nung veh ciangin ah kammal zat phadeuh kinei e Zomite in. Jesu in Topa hi cih tawh Topa nung veh in ah, tua khit a sawt lo ciang Topa in thupha hong pia in, gamdang khawng i tun ngeingai khit ciangin ah Topa thupha, Topa thupha kici leuleu. Nidang pen phone khawng kiho, lai khawng kikhak leng gennop tampi tawh hih zah in zo ni kici zel ahi ve. Laikhak khawng a thei kha lote nong maisak un la. Laikhak hun lai a ci dan hi ung e. Laikhak hun lai kei zong om kha in ah, ka zawlpa tangval lai. En, sawt lo ciang tangval nawn lo ding hi maw. En, Topa thupha ci a, tun zong phone khong kiho leng i zawhna, tua zah ci ni maw le kici nawn loin Topa thupha kici. Kammal Topa thupha, Topa thupha i sanna tawh Topa in hong veh. An tunai kuam ciang kammal dang khat tawh Topa in hong veh leuleu ahi ve. Tua pen tuni hong sutpih sawm ka hi a, nungin ah tua ka lungsim hong phawngsak pen hih laibu hoihsakpihna hong gelhsak pen, foreword hong gelhsak pen Doctor Lian Mung, Chicago a Doctor Lian Mung hi in ah, siapa in ah, a thugen ciangin ah lawp mahmah na tawh cin mipite kikopih ziahziah zel ahi ve. Tua pen ni khat Melbourne a ka khangnote uh khat ko inn panin ah nai 1 le minit 20 khawng a teng khat inn vak ka pai kual pen amau inn ka tun hun hi ta ahih ciangin ah hong vak ni ngei ka cih leh, sia lawp mahmah na tawh hong ngak i ngei hong ci e. Tua in thang dimsak lua. In ah mun tuamtuam ah kikhop khawng kipan le lawp mahmah na tawh kici, kinohset leng lawp mahmah na tawh hong muak i ngei kici i ciangah, tulaitak Pasian in ah lawp mahmah na tawh cih kammal tawh hong veh kik ai tam aw ci ka hi ve maw. Zomite aw, a lawp lote zong kei sungah lawp kik un a cihna zong hi kha in cin, a lawpte zong lawp phasan un a cihna zong hi kha in te maw. Tua ahih manin ah lawp mahmah na tawh cih, ahih kei leh na lawp nop leh, ahih kei leh a lawp khinsa a khing na hih leh na lawp kik theih nading cih thulu zangin ah tuni Topa in ah lawp mahmah na tawh cih kammal tawh hong veh laitakin ah, hong hopih laitakin i lungtang lawp hi lo ahi hiam cih thulu zangin ah nai 1 sung khawng maw, nai lang sung khawng maw, holimna nei ding hi hang ei maw. Lawp mahmah na tawh ahi zongin ah tua ka gen laitakin a dahhuai mahmah pen Thuhilhkikna, Deuteronomy a lian 28, a neu 47na ah bang na gen hiam cih leh, Pasian in ah Israel-te kiangah nuam na sak hun un lungdamna le lawpna tawh kei na sem lo na hih manun mi sila na suak kik ding uh hi ci. Lawp khawng pen a mawkmawk i sak khak leh Egypt gam pana a honkhia Pasian in ah amau a lungdam lungtang nei ding, a lawp lungtang nei ding a lamen e. A eng thupha kong piak khempeuh zong no lawppih beek lo na hi uh leh, aw tua bang ding na hi uh leh ken ka khut lakhia ning ei, galteng pai dinga sila suak kik ni uh te ci. Lawp loh khak ding zong lauhuai veve. Tunin Pasian nasem hih lai-ah hong kihel khempeuh zong le mailamah zong thugen sia khawng, pawlpi kem sia ding hong kihel khempeuh zong na lawpna uh na mansuah ta uh hia? A kei i lawp kik nuam hia? Maw. Tua i Tedim labu a, Come the fount of cih pen, hong pai in thupha namkim nak cih la phuakpa pen, tua la phuak khit ciangin ah saw sia hong sem in ah thugen zong bangtan hiam hong minthang in ah, ahi zongin huzap hong neih pian ciang nainganzi ang kidiah khai ve. Nainganzi ang kidiah ciang tua lamin kai lo liang. Pasian nasep le nainganzi kisai lo a ci lam a gen nuam hi lo kai maw. Tua pen bel thulu tuamin a pai kha in cin. Ahi zongin tua lamin kai lo liang ahi ciangah a khamitna zong mansuah tektek in ah a tawptawpna Pasian hong taisan suak ahi ve. Nikhat sakol lengah a tua lai taxi te pen sakol leng ahi ciangah a tut laitak, nungak no khat in ah a mut kawi, mut kawma ce mut hiauhiau in ah, a mut hiauhiau le amah a khitui luang e. Tua na la mut pen hun khat lai ka lawp mahmah lai ka phuah hi. Kei tun Pasian tawh kigamla mahmah ta hing ci. I lawp nawn loh khak ding, Pasian sungah i lawpna i mansuah ding lau i hih manin ah i lawp tawntung theih nading, lawp vatvat, lawp lo vatvat cih hi lo in ah, Topa dinga lawp den kei maw, lungdam ngeungau den kei i hih theih nading thang pia nuam ing ei. Tutung kong zin ding un ah, hih lai-a thugen ding hi ta leh Malaysia thugen ding limlim Pasian kiang ka thunget sunga lungdamna cih pen nakpi taka ka lungtang ang kilo e. Lawpna, bang hang hiam cih leh ei pen haksa pi a Kawlgam pana Thai tawn maw, koitak maw tawn maw Malaysia tung in ah, Aussie maw America khong pai ding lawp mahmah in ah thu ngen ngen mai mawte. Vatung. Ai, leitung mah na na hi, haksatna mah na na om, noplohna mah na om, mawhna mah na om ahih cianga, Pasian sungah lungdamna nei lo i cianga, America tungin kigui awk, Australia tungin kigui awk, gui awk ngam lo ahih cianga, zu dawndawnin zu tawh kithat suk mai, nupa kituak lo. A sunmang gam tung ta in, ahi zongah a sunmang gam pen vantung na hi lo ahih cianga, Pasian nei lo ahih cianga, a lungdamna kum khat kum nih ciang mang. Ei mi kitam lua e. Aussie, America khawngah. Tua ahih man nungtun ma un, koikoi na om zong unah Topa sungah lawpna nei dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua kideihsak i hih manin tua a kigen sawm i hi a, limtakin tua ka kammal hong na ngaihsak leucin, hih lai-ah Pasian sungah lungdam dan na theih kei uh leh na omna gam uh kikhek phial leh zong nangmah hi veve ding na hih manin, nang lungtang mah hi veve ding ahih manin lungdamna sawtkhan nei tuan lo ding na hi ve. Ahi zongin Topa hong piak ding lungdamna, lawpna nei leucin, sawltak Paul thonginn ah a om lai-a, a khut sikkol kibulh, Lai Siangtho nangawn gelh thei lo, aman gen thawh in ah a kiangah Titu in gelh. A tawpna a nuai-ah Titu kong gelhsak hi ci liang. A eng tua kawmkawm a 160 vei val bang, lungdam un, kei lungdam hing, na lungdam un. Rejoice in the Lord. Nuam ngaungau un ci. Bang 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 i tuak phial zonga, a sia i pha, a pha i tuah ding i sunsiah thei om kei. A zong tua bang i tuah laitaka zong lungdam ngaungau. Topa leitungah nong koih lungdam ei, nuntakna nong piak bekbek zong lungdam ei, a ci thei lungtang i neih kei leh bel, koi gam koi gam na om zong uh a na nuntakna uh cimtak ding na hi ve vua. Tua hun hong tung ding i man tua hun a tun ma-in ah ei bangci lawp ding cih pen nak gen sawm mahmah hi a ngei maw? Thu ngen ngen, thu ngen ngen mai in, kap liang mai a kum a kum a ngak in ah, gamdang tun nuam lua a tun uh ciang, vantung na hi lo ahih cianga, lamet bang lo in ah, lungkia dildel, lametna nei nawn lote ka muh ciang ka khasiat ta suak ahi ve kei. Tua ahih man hih lai-ah omte nung tua cih ding uh kideihsak lo i hih manin ah, tuzan in ah nakpi takin ah tha kipia nuam i hi hang, lawp mahmahna tawh. I dan in ah en leng lawpna a nei nawn lo nuntakna pen hehpihhuai ngaungau mai uh ahi ve maw? Khang khat bekbek nungta ding hi hang a, sawt i dam pen le kum 80, kum 60 khawng hi ding hi a, nuntakna hang a lungdamna nei lo, sung pana hong phul nuamna nei lo, haksat themthuak leh ci suk pah mai, inn tung pan khawng diangkhia nuam pah, seihpiat suk gawp pah, nuntak zong man nei kei khawng ci suk pah. Topa thupha tawh, Topa ka thupha ka cihna pen a hang om ahi a, kei a ding khomkhom Topa thupha tawh haksat ken zong tuak ka hi a. Ahi zongin ah ka pianthak pan Topa in ah nuntak khak kisikna lungtang nidang ka neih zel pen khatvei zong hong pia kik, hong pia nawn lo ahi ve. Topa sungah ka om pan bangzah ta in haksa leh zong, tua inn khawng a misi neih ciang, kei ka pa si khin in ah, i pa khawng si vui ding, i ute khawng si a vui ding a om, kidah mahmah hi ve maw? Ahi zong i lawm hoih khat in a gal dingin hong pai leh tua lungdamna khat kinei hi ve aw, na telsiam uh tam? Tua bangah bangzah ta in leitungah haksa i tuak zongah Topa i kiangah om tawntung thei leng tua lungdamna khat kipai den hi ve aw. Tua pen hong pia nuam i ngei maw? Tua pen kei kong piak thei leng hong pia nuam, tua hong zuak hi ngei tuzan. Tua na deih uh tam a ci nuam hi ve. Tua Topa sungah lawpna, lungdamna khat pen. Pia, zan i tak dan in ah kitona khat bawl kik leuleu ni in maw? Siam Lian in na mi to dan hoih sa ing ci ei cianga, pianthak ma zong mi kito zel in pianthak khit ciang to ding mah hi zel kha in cin. Hong to ning in ah, hong ngapna om uh leh. Piangthak lote hong to ning ei. No tawh piangthakte ka kibat lo na uh maw? Leitungah pen haksat i tuah ding pen i vek a tuak ding i ve, i pelh thei om lo. Tua hangah Tedim labu phuakpa in a bang gen, a pha a sia ka tuah ding ka sunsiah thei om kei ci. Na piangthak a na piangthak kei zongah leitung haksatna na tuah ding pen na tuah ding hi mai. Pelh theih dan om lo. Bangzah ta-in kankuat sawm le zong kankuat thei lo ding. A nuam a haksa tuak ding. Tu laitakah lungdam nuamsa na hih leh sawt lo ciang dahna hong om ding. Tua sawt lo ciang dahna hih leh nuamna hong om ding. Tua dan a pai den e leitung pen. Na nuntakna pen. Ahi zongah tua bang kim laitak piangthakten ka neih uh, piangthak loten na neih lo uh pen haksat ni zongin, nuam ni zongin sungtawng pan Topa lungdam ing ei, nong piak nuntakna lungkim ngaungau ing ei cih pen no piangthak loten nei lo na hi ve ua tua pen. Tua pen theology danin gen leng proleptic theology kici in ah, vantung tung nai lo napi leitungah vantung ciamkhol kici e maw? Tua zawh si le ung, ko vantung tung lailai ding. Noah pen leitungah lah nuamsa lo lo. Sih khit ciang lah nuamsa lo kan. Hi mawk ai ciang, tua mawk bel ung to hi ngei. Koi a nop zaw hiam ung sin dih vo. Ung heh un la ung piangthak giap leu cin tua ciang thei ding hi uh cei maw. Tua dingin a Topan thupha ung pia hen o. Ung nak heh pha mahmah un la Facebook khong a sia khamkhon tua gen mahmah tuni na piangthak ing ei khong ci leu cin maw. Kilungdam mahmah ding hi. Tua bang ung cih mahmah seih piat lua ing tuni pan zu le sa ngawlin kikhawm den ta ning. Khong ci leu cin a hoih lamah seih piat ci kai veken tuate pen. Ina tua dingin a Topan thupha ung pia ta hen. Blaise Pascal maw, piantitte i mipilpa. Amah pen scientist tua i computer teng pian theih nadinga a tin cia mathematics a gelh masa penpa hi e. Khuak hoih cih taka hoih ahi ve. Science na sin le zong Pascal sin kha ding, philosophy na sin le zong sin kha ding, theology na sin le zong sin kha ding. Blaise Pascal pen piantitte mipil hi. Pelh theih loh amah pen. Tamai history na sin le zong sin kha ding. A khuak hoih luai cianga. Ahi hanga ung piangthak ahi ve mah. Ung piangthak cianga a lawm mipil dang Pasian a taisan khin teng inah lamdang sa lua inah. Blaise Pascal aw nang na pianthak lai zang mawkmawk sum tak cei ci. A zenzen in si inla Pasian na om kei le nang leitung nuamsa kha nawn lo sum lua teh ci. Tua bang na om pianpian uh hia? Pasian na om kei vat le en leitung i hih nop teng ki ka lo ci maw. Tua bang khong na om pianpian uh hia? Tua khong tawh kimawl ding hi lo ai maw? Khatin pianthak khong haksa kei lua. Dailengsa zong kipiangthak thei hi ci. Ka sih ding kuan ciang piangthak lian ning ci na. A theih loh pen sihna in pen kei ung pai ta ning ei ci va hopih lo e. Pha sak ciang a la ziau e maw? Sihna in. Tua Blaise Pascal pen sihna tawh kisai ong gen pak lai ning. Iran te in a tangthu, Iraq te in a tangthu, Muslim tangthu khat om in a, Arabic tangthu khat. Bang gen uh hiam cih leh, ni khat mihaupa i silapa pen van lei dinga sawl leh tua mihaupa in a va pai in van a va lei leh Damascus khuapi a lut leh sihna va mu ahi ve. Sihna pen a mial ngeungau ai tam thei keng. Mi la zel mi sihna pen va mu kha. Amah zong kihta lua in a tai cih taktak in a pu kiangah a van zong lei lo. Pu, kei tun huah khuapi dang a pai ding, Samaria lam a pai ding, Samaria lam a pai ding, tu zanzan a pai ding ci. Bang hanga maw, bang hanga maw cih leh a pu in a, sihna Damascus ah na na om in a, sihna in kei ung en gemgam, kei la ding ang pai hi ding hi. Hih khuapi om kei ning, Samaria lam a tai ning ci. Tua cih tak ciang amah zong a sakol la in Samaria lam zuan a pai. A pai leh a pu zong lungkim lo ei cianga Damascus khuapi a tai in sihna kiangah va pai. Na hih lai bang hong hih na hia cih leh, ka silapa lak sawm na maw cih leh, mawkmawk hih khuapi a na silapa tawh kisai tuni bangmah nei keng, nitak ciang Samaria amah la dinga pai ding hing ci. A silapa pen a sih nading zuan a na pai gige. Sih ding hun kithei lo e. Malaysia nuntak nuam zaw dinga pai hi mai thei, ahi zong i sih nading mun zuan kei mai thei. America i lametna mun tung mai thei, ahi zong i sih nading mun hi mai thei a, hell maw vantung gam i zot nading mun hi thei e. Tua ahih manin ah limtak ngaihsut kul hi ei maw. Kimawl hun hi lo. Blaise Pascal pen kiangah tua a ci uh leh aman bang gen hiam cih leh, limtak ngaihsun phadih ni, tua pen kikum ni ci-in ah. Philosophy ah Pascal wager kici liang ahi ve, kisin ngakngak hi-in ah. Aman bang gen hiam cih leh, a zenzenin Pasian na om lo hi leh, ken bang suplawh ding ka hiam cih leh, ka sih khit ciang bangmah om lo ding ahih ciang ka sup ding peuhmah om lo. Ahi zongin ah no Pasian a um nuam lo, a piangthak nuam lote pen a zenzenin Pasian na na om hi leh, a zenzenin Pasian na na om hi leh, no vantung suplawh ding, hih leitungah lah tua ka neih Kha Siangtho kithuahpihna, ka lawpna neih, ka lungdamna neih lah no nei kha lo ding, nak suptak ni uh cici. I telsiam hia? Tua hi ve, dena kong to pen. Pasian neiten hih lai leitungah lah haksat kawmkal ah zong lungdamna nei. Ahi zongin vantungah zong a thukzaw lungdamna nei kan lai ding ka hih manun ah, tua Jesu in hong pia nuam ahih man a nei lo na mu leh tuzan na na sang un ci-in ah kingen nuam hang. No a dingin na tangthu a kikhel zan hi thei hi maw. Tua ahih man tua sungtawng pan lungdamna, lawpna i neih theihna dingin bangci ding? I Lai Siangtho pen a kammalte khat zong pelh loin na na sim kikkik le uh cin, a lamdang mahmah pen Emau lampi panin a paikhiat uh ciang a lamet mahmah uh Topa Jesu pen hong honpa hi ding hi ta, Israel gumpa ding ci a zuih ngeingai uh pen hong si leuleu lai zang ahi ve. Amau a si ding a um lo. Rom kumpi a khuplet ding a uh pen hong si, lungkia lua ta, thokik ci lai, kuaten mu a cih ciang numeite, tua lai-a numei kithusim lo ahih cianga tua numeite gen peuhmah um zizen sam kei ni ci-a khuadang zuan a pai uh ahi ve. Jerusalem Pasian ompihna khuapi nusia a khuadang zuan Emau a pai uh. I Lai Siangtho ah en le uh cin a mai uh khing hi ci, Mangpau sim le uh cin, their heart is cold, a lungtang uh dah hi ci maw. Lungtang dah a Emau lampi zuan a pai laitak uh i Topa a kiang uh a va pai hi ve aw. I Topa hoih dan, hehpihna i cih tua hi e. Aman a first step hong la tawntung. Aman kal masa hong la tawntung. I taisan lai nangawn amah i kiangah hong pai maw. Tua kiangah pai in ah a mai uh khing hi ci. Tua lungkia mahmah ta a om laitak uh Topa a kiangah va pai in ah Topa in va hopih. Bang vai om ahia ci. Nang thei lo maw ci. A nuihzak huai dan a taktak a tua ni a thupiang taktak a thei pen Jesu bek ahi ve, hihte in thei lo ahi ve. A theipa kiangah nang thei lo maw ci dep uh e. Tua ciangah Topa Jesu in bang thupiang ahi a cih ciang, tua ciang gen in, ko Jesu kicipa zui in ah i ci ci thupiang in ah, hih ka biakna makaite in hong thahsak hi ci gen. Topa Jesu in ngai, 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 a ngaih khit ciangin ah Topa hong kipan ta. Topa hong kipan in ah Lai Siangtho hong hilhcian diudeu cianga Mosi pana Jesu thupiang ding teng hong hilh ciang a lungtang uh lawp hithit ci ve aw. Point khatna na gelhkhiat nop uh leh, a lawp tawntung nuntakna na neih nop uh leh, Pasian kiang thu ngen inla, thu koko mah niteh, ahi zongin ah a ngettan a khawl kenla nang zong na ngaih kul hi. Hih tegel a lawp nadinga amau khawl phot un Jesu pausak uh ahi ve. Ei a a piahtana pen thu ngen samsam in, tho in, Topa tuni in kem in maw, Topa ka nasep nang senpisak in maw. Pasian in hong dawkna ngai kik nawn lo maw. Topa in bang hong gen nuam hiam za kik nawn lo. Ei, i nasepna dai vangvang hi ciang bang hang lawp mah ding. Kua tengin ka nu in online a na en ding ahih ciang ka nu hong phin pak ning ei. Kua bang kimai, ka nu tawh ki-it mahmah, kimai ngah mahmah. Kua tengin kei nu dandan na nei vua. Ei gen nop gen a phone set leng zong amah gen nop teng gen khit ciang khia. Tua dan a nei teng khut hong lik pak dih vo. Kua teng tua dan lawm ngaih nei a ci ka. No saupipi message gelh in aman line khat tawh hong dawng ci khong om hia? Nungak khat in bel ci kei ai ve. En i gen nop nei a i hopih nangawn pen amau gen nopte gen samsam khit ciang hong khia zen uh hi ve aw. Pasian en tua dan a kibawl kha hi ve aw. I thunget hong dawng kei khong ci, hong dawng lo maw, i ken nang hong dawngna a ngai dinga nang buai lua maw. Topa in hong hopih kikna a ngai dinga nang buai lua. Ngai hithiat man lo. Hihte pen a lungtang uh a lawp hun pen maw, amau a pau laitak hi lo in ah, Pasian a hopih kik ciang ahi ve. Na lungtang a lawp hun ding pen maw, praise and worship laitak hi lo mai thei. Nang Pasian a dingah na na hih laitak hi lo mai thei. Dai inla Pasian ka hihna thei in, Late 46. Tua na hih khit ciang, Topa, ken kei tavuan teng zo ta ing ei, kong nget ding teng, kong sak ding teng sak khin ta, nang hopih ta o ci-in ah gamdaih hun na zat zel kul ahi ve. Pasian pau ding khong kituh mun luai ta maw en? Pasian pau ding khong tuh mun luai tam? Na phone tek un a tawi deuh le. A nei lo na mu le upate kiang na ngen un la ci ka liang. Upiang in hong et dan man nawn kei. Ina. Tu hun ciang maw, kha galdona i cih pen maw, Hindu biakinn khawng bel om in, khalam ah zong bel a gih hun om kha in cin a heng, no biakinnte bel a huih zang mahmah i ciang Pasian tung ka lungdam ah. In hih sung hih kim khawng ah kha galdona pen maw, huih laka nasemte hi lo mai thei ve. Tua dawi hawlkhiat kei hi lo mai thei. Tu laitak ei pawl kha galdo maw, hih khawng ahi ve. Hih khawng hi i kha galdo. Pasian aw i zak ding hong dal lian penpen hih khawng hi thei. Kua teng zingsang na thawh phet vua phone mai. Pawlkhat bang tho nai lo. I mu lai ning. Pawlkhat sawnsawn bang tho nai lo mai phei in, a message a khak ding a lamet pen in khak lo i cianga koih kikin a hehsa tho. Ni khat bup heh suak. Ko siate nangawn peng lo kai ve uh ahi pen. Ka lupna kiang ka koih ciang, zingsang Lai Siangtho ka maima, hih mai kha zel ka hih lam ka kitheih ciang, Topa thupha tawh ka lup ding ciang uh ko ka phone uh lengla khan a koih ta kai ve vua. Lupna khan a koih nawn lo. Ka kiang uh a koih nawn lo. Bang hang ka phone sang uh a Pasian kammal thupi zaw. Tutung i thugente pen hong practical mahmah ding ahi maw? I zat pah theih dingte. Abstract theology, huih laka leng theology lo ding. I zat pah theih dingte in ah, na na zang leu cin hong manpha ding hi. Hih zah vala i khamitna a tawkehsak thei ding om lo mai thei tu laitak. Pasian it taktak na hi uh leh na thawh phet khawng uh Lai Siangtho na mai pah sin ni vaw. Tua reels bawlpa na mu kha uh hia? I phone zat danin Lai Siangtho zang leng cin tho, Lai Siangtho sim. Dai leng buk a pai, Lai Siangtho sim. An huan, meh huan kawm in ah, a meh a tui a so ding ka kawm a. Tua ci khong hih zen leng, hih zen leng, Pasian lungdam le maw. Aw, Topa in ah hotkhiatna bek hi lo a, leitung mahmah zong amah ading hong zang nuam le Topa in hih theih loh nei lo e. Aman hong hehpih le maw, aman thupha hong pia nuam le maw. Hih nu hih pan kei hong lunggulh ve aw, ka aw a zak ding ut ve aw, hopih nuam ing, ka thusim hilh nuam ing ci le maw. Aw, a siang gen leng Topa in hong hopih nuam lua, ei a buai luai zaw ve, a ngai nuam lo. Pasian hong hopih nuam in, hong hopih nuam, hong hopih pin en ngai nuam lo in ah, i cinat ciang khong ah Topa in zong i thunget hang dawng kei ci khasia nuam dek lai. Tu ba kum nih sungah hong hopih teng e le koi ah ci nuam kai ve. Nang hua lai ah koi ah om? Tu zawh kum nih khit ciang cina ni cin, cancer nei ni teh, tu a pan kithawi khol in hong ci nuam zong hi thei e Pasian in ah. Tua takah na pai ciang tuahsia ni cin a hang lungkia ken, ken hong ompih ning ci mai thei Pasian in. Ahi zong a ei buai lua a ngai ding a. Maw. Hihte in ah Emau lampi a ten i lungtang lawp a cih pen amau dai ta in Pasian Topa Jesu pau ding a kipat ciang a lungtang uh lawp hi ve aw. Na nuntakna uh ah Topa volume na khan unla, leitung volume na kiam dingin Jesu min tawh hong thum nuam ing ei. Facebook volume khawng zong maw, na khia sin dih maw. Nekzonna zang na hih kei buang uh leh. Khat hong gen pak ning ei, nang Facebook a lai na post mana leitung kikhel lo ding cih bel amah khan ngam ing ei aw. Tua, nang Facebook a lai them na post maninah gam nainganzi kikhel lo pelmawh ding hi cih hong amah khan ngam ing ei. Tua hi ciang nang tua na post le mi post na simin khalam hong hatsak ahih kei le nang tawh kisai lo e. John Wesley, Nu Susanna Wesley pen a tate takepna ta 14 val nei hi e, 19 hi zaw lai a le. Takepna lawhcing mahmah. John Wesley om kei le England gam vut le vai a suak ding. Wesley hanga kikhel. A naupa Charles Wesley in i Tedim labu hong pia. Ei pau a phuah bel lo maw. O mi sang tampi in zaisa ding, hong tan vanglian phat un, cihte pawl khong a phuak pen Charles Wesley unau ahi ve vua mau. Methodist pawlpi hong pante unau. Khanlawhna tun na ding Pentecostal na om uh le ci kha dek. A biakinn a om ina na om uh le ci kha dek zen. Maisak vo. Pentecostal khempeuh ina na pupi uh pen John Wesley hi e. Conservative fundamentalist zaw lam deuhte a ding na pupi pen John Calvin hong hi zaw ding ina. Ang Pentecostal lam khempeuh John Wesley. Tua AG i cih lampangte maw, tuate khempeuh pen John Wesley hong hi ding ahi ve. Evangelical zaw lamte a pen John Calvin hong hi zaw ding ina. John Wesley a naupang lai a nu kiangah hong pai ina, nu, mawhna i cih bang a hong ci ve aw. No na tate un mawhna i cih bang hiam ci hong dong leu na bang ci dawn uh tam? Thei peuhmah kha ngei, siate dong ni ahi ci maw. Pawlkhat in ahi lo lo thei uh teh ci maw. Tua bang mi, tua bang na a khelkhel dongte a hai kici ahi ve khong ci lai ni maw. Ang John Wesley nu ina a kammal maw, Wesley aw, na sia le pha theihna hong nawngkaisak thei peuhmah Pasian Kha in hong ompihna, na phawkna, na sensitivity hong nawngkaisak thei peuhmah, Pasian thu a na lawpna a kiasak thei peuhmah, bangzah ta in tua pen thu hoih hi leh zong nang a dingin mawhna hi ci. Isaiah tua pen bangzah ta in thu hoih ahi phial zongin Pasian tawh na kinaihna hong nawngkaisak ngeingei leh nang a dingin mawhna hi Wesley aw ci. Tua bang nu a neite khong lawhcing takpi mah uh ahi ve. Facebook khong zong a sia hi kei e. Ahi zongin Pasian tawh hong kigamlatsak a, Pasian tawh hong kinaihsak kei nang a dingin mawhna hi ve. Tua ahih man hehpihna tawh na kiang ua tek na len unla, leitung volume khiam ni inah Jesu volume khan ni na kici pak dih vo. Marka, Marku a lian 7 a neu 31 pan 37 na sim uh leh bang thu na piang ding hiam cih leh, Decapolis kici Gentile-te khuapi ah Topa Jesu hong pai inah, khuapi kua lakah hong paisuk inah Topa, bilngong khat Topa Jesu kiang hong tonpih uh hi ve, khuaza thei lo khat. Hong tonpih ciang uh a Topa a Lai Siangtho na sim uh leh, Marka lian 7, Topa in mihon lak pan paikhiatpih hi ci sese hi ve aw. Mihon lak pan paikhiatpih inah a bil sung sawksak inah maw, Ephphatha ci inah a bil kihongsak ci. Bang hangah mihon lak pan paikhiatpih sese hi tam? Pasian aw na zak kik nop uh leh maw, gamlum vengvung mihon lak pan na paikhiat phot uh kul hi. Na Khristian nuntakna uh a serious a citak na hih uh a, Khristian a mawkna, a mina Khristian hi ngelngul, lunghina hing Khristian hi nuam keng, biakna ka neih vevet citak nuam ing, biakna nei piangthak kici nuam vevet ka hih leh kician nuam ing a ci nuam na mu leh maw, mihon tawh na kikhen uh kul hi. Topa bek tawh hun na lak uh kul hi. Jacob in thupha a ngah dinga bang ci a leh, a zi a ta teng, a ganhing teng, a nasem teng nusia in Pasian va buan phot ning ci a paikhia e. Nang tawh Pasian bek hun na zat zel kul e. Na zat lo uh a sawt ta hia? zuau khempa pan thupha ngahpa hih nadingin ah Pasian bek tawh hun a va zat kul e. Ka genna zak khin phial zong un ah hoih sa lo mahmah ka hih man hong gen kikkik ning ei. Jacob i thupha ngah dan a lampi, Jacob bangin thupha na ngah nuam uh hia? A lampi na thei uh hia tua pen? Pasian tawh zankim lai a kibuan cianga Pasian in bang dong a leh, na min bang hi hiam? Ka gen a za nai lo na om uh leh, na min bang hi hiam a cihna hang na thei uh hia? Jacob pen maw a mut pupi khat hi na. Siang gen suk mahmah ni. A huih thau a hat pawl hi na. A hi zalzal pawl in. A pa khuamu lo mittaw pen a khem lai-a, a pan a khut lawng in ah, na khut ka lawn ciang lah Esau a bang e, na aw lah Jacob a bang e, na min bang hi hiam ci. Bang ci dawng a le Jacob in, ka min Esau hi. Tun amah bek a a nungta Pasian tawh hong kibuan ta. A pa banga mittaw Pasian hi nawn lo, vantung leitung a mu, na khempeuh a thei, a i mu ngei lo Pasian tawh hong kibuan ta. Tua ciang Pasian in na min bang hi hiam ci zen hi ve aw. Tua ciang Esau ci thei nawn lo. Na khempeuh a mu Pasian tawh hong kiho ciang, ka min Jacob hi, man hi, zuau phuakpa hi mah teh, ahi zongin tuni-in kipulak ta na hih manin ah nang pen Israel hong kici ta ding hi maw. Na khempeuh a mu Pasian, na kamsiam in a sel, na sungtawng a thei Pasian kiangah, Topa, kei hih bangpi hing na ci sin dih. Topa, kei hih bang hing, ahi zongin hih bang mah in hong zuan ing na ci sin dih. Na hihna bangin hong zuan na hih man, na hihna bang kong nusia kei dinga, thupha in kong bawl ding hi hong ci thei Pasian hi. Ahi zongin tua na ut uh leh Topa bek tawh hun na lak uh kul hi. Buai mah uh teh hong telsiam ing, nasep na gam hi mah teh, uh hi mah hong telsiam ing. Ahi zongin ah vantung leitung a khut ah a tawi Pasian nang a ding hun nei na hih leh nang zong nei thei sam ni teh. Amah bek tawh hun nei thei sam ni teh. Pasian tawh nang bek a hun zang ngei lo a, ka khalam hat thei takpi kei veng a, bang ci ka leh i pawlpi hia leh na ci leh hi lo nang. A buai nang. Mi buai lo nang. Maw. Pasian tawh no bek hun na zang ngei uh hia hehpihna tawh? A nihna dingin ah, Topa Jesu in ah a hopih cianga mawk hopih lo in ah, Lai Siangtho bup pan Jesu tawh kisaite hilhcian hi ci ve aw. Lai Siangtho na sim uh ciang tha na ngah lohna pen uh maw, siang gen leng. Pasian in hih hong piak pen Jesu tangthu hong hilh nadinga hong piak hi in ah, tua tangthu sungah ei le ei i kimuh nadinga hong pia hi in ah, ei hi masa lo ei ve. Tua ciang Lai Siangtho na sim uh ciang Jesu na zong ding uh, Jesu mu le uh cin lawp ding na hi ve vua. Na honpa mu le cin, hong tanpa mu le cin, na kumpipa mu le cin lawp ding na hi ve. Lai Siangtho bup pen Jesu tawh kisai gen hi ci zen hi ve aw. Ei pawl bel angsung thei a sim lo liang ei cianga khat veivei i sim ciang nuamsa lo. Ka lawmte Lamkate, sanggam paite kampau zang khat in bang, Bible le i sim ciang hong ci gaga hi ve aw ci. Okay. I sim thadah in cin, khatvei sunsun a ciang a va sim dih ci lele, on tai ni lo ci mawk e. A sim dan khial lai ve. Lai Siangtho na sim uh ciang Topa na zong un aw. A khumna tua ciang tel takpi pan ding. David tawh Goliath na sim uh ciang na bangci sim vua? Angsung thei a na sim le maw? Aw, ken zong Goliath zo thei ci khong sim thei mai thei. Ahi zong Jesu zongin sim leu cin maw? Aw, kei tanga mawhna le dawimangpa hong zawhsak. David in Goliath a zawh mah bangin ah Jesu in kei tangin mawhna hong zawhsak a, David gualzawhna Israel bup in a hamphatpih manin Jesu gualzawhna ken hamphatpih kai ve maw ci muh theih hi ve aw. Maw. Piancil a lian 1, a neu 1 a kipat cilin Pasian leitung le vantungte bawl a, leitung vantung in lim le mel nei lo hi. Tua ciang a tungah Kha Siangtho kikim vel a, tua ciang Pasian vak om hen ci, tua ciang in ah khuavak hong om hi. Aw, Pasian ka neih ma ka nuntakna a lim le mel om lopi hi a, a mumal lopi hi a. Kha Siangtho in hong tok in ah, tua ciang Pasian khuavak in hong tan ciang, Jesu khuavak ka muh ciang, gah a suang thei mi ka hi ve le. Topa muh thei e. Tua ciangin Lai Siangtho na sim ta uh hia, kei in lai thei lo ci kei un maw. Topa in hih Lai Siangtho pen a hai pen pan a pil pen dong a ding hong koihsak ahi maw. Hai veve, i paulapte pen hai vai lua e. Mi pawlkhat bangin ah Lai Siangtho a haksa mun ta tang dong ding un ah, Lai Siangtho tel haksa lua sim thadah ci. Ken amau kiangah siang gen mahmah leng Lai Siangtho a tel hak takpi pen za lak a 20 khawng bek hi ding hi. Upna le hotkhiatna le gamtat nading ciang pen Pasian in ah ABC bangah a baih dingah a koih hi. Tua na theih sunsunte na zui hia ci zel e ken. En i zui tam? I gen, Pasian a dingin hun pia ni. Tua zawh ciangin Topa aw ngai ni. Lai Siangtho sungah Jesu mu ni. Tua hi leh lawp kik ding. A thumna dingin ah na lawp kik nop leh dai dide in hun na zat kul. Bang hang thei keng, dai dide a hun zang dinga hong to hong to nuam mai hi veng aw. Buai lua na hi uh tam thei keng. Maw. Hihte in ah maw, Topa in amau hopih, Pasian om, amau ompih ahih lam pen bang hun a thei uh a leh, Topa a muh nawn lo uh ciang, Topa in a pusuah khit ciang thei e. Pasian nung hopih pen maw, a tangpi ah i nung et ciang kithei zaw hi ve. Tu laitak sanga Mangpau ah, we can hear God's voice in hindsight ci. A thupiang pen i pelh khit ciang, haw, tua lai-a Topan hong kem, Topan hong hopih ahi zen mah ve le hei hai, a na kithei lo i cih theih zel pen. Na i telsiam hia? Ai hang tua pen maw, ei a pen sawt thei lua e. Kum 2 khit ciang khawng en in, tua Thai gamgi kan lai-a Topan hong kem lo hi leh, kum 10 khit ciang khawng ci sansan pan e. Tua bel zekai lua. A tips khat hong pia ning ei, Pasian tawh na kithuah nop uh leh maw, zingsang nai 1 a thote zong zingsang mah hi no a dingin ah. Sun nai 1 a thote zong no a ding na thawh hun uh pen zingsang hi. Nitak na sem hi mai thei na hi uh ciang maw. Na nasep uh pen nai 3 ahih leh, ai ke nai 2 ahih leh maw, nai 1 in tho un la maw, zingsang Topa tawh na pansin dih uh. Nuam ding. Tua zawh ciang na ciah uh ciang maw, kisil un la, gam lum ai hi tak lum luai ciang. Na kisil khit uh ciang, tuni ka hun zat dan, ka nasep sunga ka hun zat dan ahi zongin, ka omdan pen bang ka cih laitak lungdamna tawh kidimin Topa tawh kinai-a kithei ka le cih ngaihsun un la. Tua Topa nong hopihna thei na kisak leh a zing ciang tua mah hih kik lecin, Topa nong hopihpih, hong hopihpih dingin sun tawn zan tawntung Pasian tawh kithuah den ding na hi ve. Piangthak taktak na hih leh tua zah vala na ut om kei. Nang tawh holim nuam bek hing denin sianu in hong satsak. Tua Topa aw na za kikkik, na za kikkik lecin lawp kik mahmah ding hi teh. A nina dingin Pasian sungah na lawp kik nop leh worship le music hoih ngai in. Zephaniah a lian 3 a neu 17 ka sim a, lamdang ka sak dan. Um nuam lo dektak ka hi ve. In a Hebrew a va sim kik zezen. Tua zawh a Manga va sim, ei pau va sim. Mangkangten zong Zephaniah pen Hebrew a gelh dan lian na let ngam lo uh e, KJV nangawnin na let ngam lo. Bang hang ai tam thei keng in ah, Hebrew pau in sim un la, Judah te in ah, Judah Mangkangten amau a dingah a let pen uh a maw, Zephaniah a lian 3 a neu 17 na sim leu cin, Tree of Life Translation Version pen a bang gen ding hiam cih leh, Pasian in lungdamna tawh no tungah la hong sak ding a, pawi sungah mi lungdamte pen lam ding ci. Tua lam cih kammal Mangkangte zong let ngam lo uh ei ve. Ken nidang a Pasian pen a tu gemgam den ding. Christmas putek dan a ci om gemgam ding in ah, nui mel lo ding. A ci leh, ci leh. A thumang piante muam khum lot ding, thuman lote tawsat pek. Ken nidang Pasian pen a tua dan ding sa, ka lawp luat leh ka khutpi ka ip sungah a tang leuhleuh hi ci ding sa tu Pasian pen. Ang Zephaniah sim dih uh, lungdamna tawh langsak dinga, pawi sungah lungdamte pen lam ding ci, i Pasian lam ding ci. I Pasian langsak kum ding ci zen i ve aw, tua Pasian a biate i ve hang aw. A lamdang dan, na Pasian muh ziau zong na khel sin dih uh. Tua in hong lawpsak ding hi. Kei hih Lai Siangtho mun ka sim khak pan maw, mawtaw sung khawng a tai a, ka sungah Pasian in lang suahsak le maw, Pasian in hong hopih ci nawn lo kai ve. Pasian in langsak khum ci tai. Kei tulai Topan hong hopihna la pen a style mahmah khat hi na, Benjamin Lianpi la. Hi sei ve kei a pen. Bang a leh tua la, thawh hun a tun man kitho hi lo, nung thawhsak man kitho hi. Sep ding a phamawh man kisem hi lo. Nung sepsak man bek, nung sepsak man bekin a kisem zo hi maw. I la phuah dante kikhel ta in kei lungdam lua e. Nidang a late bel gimhuai thei lua, kei bel mi hehpihhuai ka hi a, ci a. Malaysia Zomite in limtak na ngai uh aw, self pity maw. Ei le ei kihehpihna pen maw, dawimangpa kiang pan hong pai maw. Ei le ei kihehpihna, ei le ei kineu etna pen maw, humility kiniamkhiatna hi lo ai maw. A kammal zong tuam hi. Humility kiniamkhiatna i cih pen, Topa, kei tuni ka thawh phet pan ka nasepna ka pai dong ahi zongin ah, zan dong ahi zong, nang nung kep kei le nang lo tawh bangmah hi thei keng. Na ka sep zawhna zong nang hang bek hi, ka thawh theihna zong nang hang bek hi, Topa aw, cih pen kiniamkhiatna hi ei tua. Ahi zongah, Topa, kei bel bangmah hi lo, ka khua uh zong, ka nu ka pa zong lai thei, tua pen kiniamkhiatna hi lo. Tua pen dawimangpa hong piak, Pasian in nang hong zat nopna tan hong zat, thupha hong piak nopna tan hong piak thei lo ne, hong kaih kikna dia dawimangpa na zat ahi ve. Hun paisa mawhna bawlna om uh leh zong, piangthak na hih leh Pasian a maisak khit, dawimangpa na hun paisa hangin kikai kikkiksak nawn kei aw. Dawimangpa ngian pen maw, koi teng pan hong kaihkhop gua pai tam thei kei na zongin ah, na se mahmah i Kawl ngian le Kala ngian a gawmkhop hi ngel kha in cin. Zo ngian pawlkhat tawh. Kei bang ka pianthak ci lai, number 4 ngawl. Number 4 haksa pi a kingawl in, kum 7 sung khong i mang khong a number 4 in hong hel ta zen hi ve aw. Hong veh kikkik e, hong veh kikkik e, zawl lui nei i khelh mah bang. Hong veh kikkik e na. Khamtheih sung ei ten thei ni uh te maw te. I mang khong suak. Canada pastor, ei mite, Mangkang pawlpi a pastor sem, classical guitar siam mahmah. Kum 20 number 4 a ngawl khit ciang man lang phuak hi na. "Miss White, you ain't gonna fool me tonight," ci na. Min zawl la phuaksa. A hang a man number 4 a phuahna hi na. Nungak kang aw, tuzan hong zol zo kei ni teh. Number 4 aw a cihna hi ve. Kum 20 a gualzawh khit ciang la phuah e. "Miss White, you ain't gonna fool me tonight," ci. I hun paisa in hong helhel. Tua khong dawimangpa kiang pan ahi maw. Nang le nang kiheh pen, ka khua uh neu lua, ka tua ci kei, lai tan zong kikah kha lo, Kawlgam ah, ka boih zo pan lo a, gam hong sen, Mali pai bang mai keng. No, Pasian aw, nang thupha hong pia nuam lecin hong pia thei cin a. Laipilte bek thupha pia ding ci lo cin a. Nang na laptoh nopte na laptoh hi lel a, Topa, kumpi na suah nopte na suah hi a, nang hong bel ing ci leu cin maw. Tua hi ve kiniamkhiatna i cih. Self pity, ei le ei kihehpihna hi lo. Dawimangpan self pity tawh Zomite hong nak nawk luan kiniamkhiatna sakha i man a sat cimit nuam hi a ngei tua. A lung dawk le zong pek tum kik. Dawksak loh limlim ding tuate pawl. Pusuak. Neu lai-a i nute hon inn a zut khit ciang a va lut kha lai ciang, tai, tai, tai kha veng ci na maw. Ka inn veng nu bang, ka inn vengpite ku bang mau hiang mun pan ai ciang ua, ko ka thusate uh hi na mau kingai mahmah in. A tute bangin a inn nin khawng sia, "Mami maw, tai tha," ci maw na. A ci zen. A lu khawng dawk le, "Tai tha nang," ci maw. Ta sat kik ding e. Ei le ei self pity pen a minam deidan hong ci kei un la. A phadiakin ah Kawlgam Zomi sungah no le no kineu etna pen sang lua, dawimangpa in zang lua, tua tawh hong kai niamniam. Hehpihna tawh tua na na sattan vo. Pasian kilamtosak lel un maw. Mihing in hong hehpih ding thupi kei, nang le nang na kihehpih ding thupi kei, hong hehpih ding, Pasian hong hehpih ding thupi e. Ka gen ni loh khat, ka ute uh khat, siate pahtawina ah gua tawh bawl un ah pahtawi ah a lot kiakkiak uh leh ka papi in ah, na sanglap lo kei vo, na khiatsuk uh ciang na lua in ci ei na ci. Na khiatsuk uh ciang na lua in ci ei, na sanglap lo kei vo. Mihing in hong lamto thei, hong khiatsuk ciang na thei, hong pakta thei, hong pahtak loh ciang na thei. Ahi zongin ah hong hehpih ding Pasian hong hehpih le maw, i tatkhelh khak zenzen ni-a zong hong maisak thei Pasian thupha hong pia nuam le maw, tua hi vua i et zawk ding. Mawte, na hun paisa na mawhnate hangun kithanemsak kei unla, na khankhiatna hangun kithanemsak kei vo. Kum pai masak a teci zong pang hi ding, tampan nuam nawn keng. Haksatna hong nawk teng zong nong theihpih khit uh hi. Ang Topa na bel dih uh. Kiniamkhiatna i cih, kei mawhsiat kan khat mahmah zong Topa nang lo tawh hi thei lo. Vantung ka tun nading bek hi kei, leitungah zong nang lo tawh hi thei lo hing ci leu cin, Topa nong kep ding dan. Billy Graham maw, leitung khempeuh a thugen minthang penpa, aman thugen le mi a tengval in ah stadium dim ah a ngaipa, interview a bawlna uah, kei maw gina lo lua, kei gina lo lua, ka gina loh dan zezen, Pasian in setkan khat bekbek zong hong ompih kei leh a tuk ding hi veng aw, tua mana Pasian in hong khah ngei lo hi ve, kei ci zen hi ve aw. Kiniamkhiatna i cih tua hi ve aw. Tua sen a na paisin dih ve vua. Topan thupha hong pia lua inteh. Hun paisa in hong nawknawk na mu leh a om na hi uh tam, ka lungsim ah hong gol luai ciang hong gen pak ning maw. Lai Siangtho na sim uh ciang hih bangin na sim ngei uh tam? Sawltak Paul laigelhte ka sim ciang maw, ka lungsim ah om pen Sawltak Paul a pianthak ma a Khristiante that ahi ve man. Na thei lai uh hia? Stephen a kiden lupa, aman a denglum bek hi lo. Ken amah khan e, ke tavuan la ning e, ken a mawh teng pua ning e ci lanlan ahi ve, thupi kisa mahmah. Ahi hong pianthak ciang maw, Pasian thugen dingin hong kipat ciang, Sawltak Paul Khristian biakinn ah a thugen ciang a mi thahte tate a tu dih aw ci kha hi ve. Lai Siangtho khawng Kha Siangtho in a gelhsak lai-a biakinn a simkhiat uh ciang, tua Pasian a zat Lai Siangtho gelhpa pen i pa thatpa hi ve ci uh tam? I nu denglumpa hi ve ci uh tam? Topa Jesu in angkawm numei a maisak nu, biakinn a teci a pan ciang a lupkhoppih pen thugen a ngai tam? A lupkhoppih pen zi in a thugen a ngai tam? Maw, Peter in a bil a satkhiatpa Khristian a suak hileh, a pianthak mang ka bil satkhia ci tam? Tua hangah Sawltak Paul in nunglam thute kimangngilh bawlin a kung en in ah vantung lam zuan ka tai hi ci. Hehpihna tawh na nunglam uh na mangpha vo. I vekin hun paisa a bangbang a thupi, a thupi lo bye bye ci pak sin dih nei ven, bye bye ci pak dih vo le. Hun, na kiang ua teng na len uh la, na nunglam a khempeuh a hoih ei zaw, a pha ei zaw, bye bye na ci pak dih vo, la kik thei nawn lo ding ei ciang maw. Mi kha, pute khat in kum aw nang na paipai in kei hong pai kei ning a cih dan pian khat in a, hun paisa nang pusuak kei, kei hua om nawn lo ding i cih kei le dawimangpan tuate khong zang thei e. Maw, dawimangpan zang thei. Coast Fiji kici Thailand ah OMF, Overseas Mission Fellowship te i missionary pa Coast Fiji, Thailand ah Buddha te lak khawng a hangsan taka thugen gengte in ah ni khat biakinn pan thugen khin a pai kei le phepheng thau tawh na kap lum, biakinn mai a si. Tua zawh sawt lo cianga mi khat in biakinn a teci pang thugen. Tua laitak Mangkang numei khat A thugen ngai pen kap ngekngek, a khitui luang ngekngek, a khitui luang ngekngek. A thugen khit ciang tua pa in ah, ka thugen in hong khoih kha hia, bangci ahi a, thu kong etsak dia ci leh, hi lo. Den a na gen, ka pianthak ma-in sia khat kaplum ing na cih pen ka pa hi. Na kaplup pen kei pa hi. Ahi zong ka pa na thah na sa a, a kap hi keng. Ka pa sisan pen mawk luan lo ahih man a lungdam lua kap hi ing ci zen hi. Na mawhna lian pen nangawn Pasian na ap dih. Tawntung dong a thupha ding a a khel thei hi zen ve aw. Hang tua ding a bel Topa hopihna i zak kul. La pan zong hi thei, Lai Siangtho pan zong hi thei. Topan langsak khum hiauhiau khong i zak kul. Topan tunai no bang la tawh hong hopih? Na lungsim ah bang la suaksak tunai? Pasian langsak khum hi gige mai thei maw? Kei zong tuteng Benjamin Lianpi la pen deih lua ka hih cianga, Topa nang kei kikep zawh man hi het lo cih pen ka phawk ding deih lua na hi ve maw? Phawk mai ngei Topa. Nang hong kem kei lecin ni khat zong khan kei ning ci ki-ap kik sansan e. Tua bang na ki-ap kik uh a kul tam? Tua leh i zawhna dingin Topa sungah na lawp hithit nuam uh leh lawm hoih nei vo. Emau lampi a pai pen in a lawm tawh lawp khawm uh ahi ve. Tua zawh ciang pai un ah nungzuite tawh lawp khawm uh. Nang bek a sawt lawp zo lo ding. Sente paunak bang ah leh na kinawh leh nang bek pai inla, na lawhcin nop leh a kung dong na tun nop leh mi tawh pai khawm in ci. Lawm hoih nei o. Ahi zongin ah mi hong hui phanphan ding, hong thanemsak thei ding lawm bel hi lo ding maw? Na semsem in kimuh suse, na thei hia, tua ten tua ci ahi ve zenzen lawmlawm, tua tawh tua kingai cihte pawl hi lo. Tua ten khalam ah bangmah ciang hong tun lo ding, tua a ut uh kingai ta ve, nang tawh kisai lo. Maw? Amau khasum zong hong pia lo ding. Ei a pen nupi teng kimukhawm liailiai un. En thungen lo ding uh i sak leh a hehsa peuh hong ciah thei uh e. Tua in tua ci zen hi ve aw lawmlawm, ei Pasian a ding hi za hanciam ci khong tawh hong pai thei uh e. No. Lawm hoih Pasian sungah tha hong pia thei ding. Maw? Na mawh ciang zong midang kiang gen lo a, nang maitangah hong gen ngam ding. Phat na kul ciang zong hong phat ngam ding. Sawltak Paul in lawm hoih nei kei leh ngaihsun sin dih uh. A lawm pawlkhat in taisan ahi ve. Demas in leitung ip lai manin hong taisan hi ci e. A dahhuai dan ahi zong a maw? A sih ding kuan ciang a lawm hoih Timothy te, Titus te, Marka te ngai si nge hong pai un ci a laikhak ahi ve. Sawltak Paul in lawm hoih nei kei leh maw, amah thonginn sungah a khut kihen ahi cianga Thuciam Thak a tamzaw nei lo ding hi ve. A lawmten, aman genin a lawmten gelhsak hi zen ve, lawm hoih a manphat dan. Lawm hoih lo i neih leh la maw, Job tangthu, Job a tangthu en dih uh. A hehnem dingah paisak leh hehnem mahmah lo, a ko dingah pai uh hi zen ve tua teng. Tua bang lawm na nei uh hia? A lawmpa uh. Tua zong tu tua a dang khat hong gen lai ni. Job zi pen a na siat ding dan. Dawimangpan a innkuanpih teng thatin a zi hawi zen hi ve aw. Hih nu pen a sih zang hing le zang thei zaw ning a ci dan pian ka ta. Tua hanga hawihawi khawng i om khak leh nawngkai ding ahi maw? Leitung nuntak la nuamsa het lo, phunphun in sawtpi nungta bilbel cihte pawl khawng zong dawimangpan a sih sang hi dan phunphun le pawlpi a ding nawngkai zaw dingin hoih zaw ding hi. Pasian na kician takin sem thei lo ding ci zong hi thei e maw? Hang a hih Elihu te pawl, a lawmte pawl maw, a hehnem ding a, a dahpih lua dan deuh a va pai lutlut un, va tukhen khan pong mawk un a, a hehpih lua kinei in a tua khit ciang, na tua cia, na tua cia i ve, tua na mawhna in te, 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 te. Mi mawhna zong de Pasian ei nai thang pia lo ahi maw? Mawhsak a kisam le Pasian mawhsakna in teh nang tavuan hong kipia kei. Nang tavuan pen galte it ding hi. Thukhen tavuan pen Pasian kiangah ap leu cin maw. Pasian hong pau ciangah a lawmte tai dikdek hi ve aw. Bangmah thei lo mawk paute ci suk hi ve aw. Mi cancer nei cina khat om leh, tua lai-a tua ci uh ahi ve. A gu a thua koite hi khawng ci me. Nang Pasian maw? Nang thei maw? Nang tung hong tung ciang e le nang bang thuak? Min tuang ci leh, dek suai kei a bel tua hang hi peuhmah kei. Leitungah hih bang a thuak pen a nak tam lua hi ci. Sa hangin a pehkhak ding a kigen thei kei. Mi tungah tun tak ciang, bang hih khial uh ei zen tam lawmlawm ci. Nau hi lo. Mawhna in a suksiat leitungah kiom, a nuam a pha i tuah ding i pelh thei om lo. A zong tua bang kawmkal a zong Pasian tawh a kithuah theiten leitung nangawn a vantung nopna ngah ding. Vantung a la nuamsa zaw kan lai ding. Jesu in tua hong pia nuam hi aw. Pawlpi mite, ZCA te. Jesu in tua hong pia nuam. Tua sang a tawm zaw hong pia nuam lo. A niam penpen hong piak nop pen maw, vantung lang ngahsak nuam, leitung a la vantung nopna hong pia nuam. Tua pen a sen niam pen hi hong piak nop teng lakah a dang tampi om lai. Sawltak Paul in mit in mu ngei lo, bil in za ngei lo ci liang e. Teci hong pangpak ning maw, a kiphasakin hong tuat kei unla. Lungdam lua ka hih man kong gen hi. Nidangin ka hotel uah ka sumbuk uah Malaysia ah hiah Twin Tower pen e. A poster, nidang a poster te i thei lai hia? Tua moh lim khawng, naungek lim khawng inn ah i suan kei te. Nidang a ko tuate Malaysia Twin Tower pen ka sumbuk a suang kai ve ua, sumbuk luleng kimu lian. Ka nu tutna lamah bel buci hong san man zong om. Ka nun tua lai-a buci hong san deih ahi cianga. A naupang zawte'n na theih kei uh leng maisak mai ning ei. Kua tengin nidang leipi a tua buci hong san sakol a om lai a thei kha teng kua teng? A thei kha lo zong om hi ven tun maw. A thei kha lua maw. Ena, leipi ci maw maw, sorry, lansong ah i zaw ei. Ngiahzi tutna pa mah. Hi kheu kheu tai ve. Tai sang puak nuam nuam uh zong kingai om. Ka zawlpa nuih za lo mahmah. Ei, Kawlpau khong Cin Muang tui haw pai haw pi lo maw. Ngapik tawh kihel i lai mah ta, tua a Cin Muang zong lim mate, Cin Muang le ngapik. Ei, sun ciang a cui. Ka na khangto ia Kawlpau a. Bang a le ka gen so. Bang e. Twin Tower maw. Sorry. Nuamsa lo kha. Suakta lo kha i ngeng maisak bo. Yen ciang suakta kei leng Sia Lian Bon kha mi lo hong sa kha le ka cih man e maw. Hi tak bek a dingte kha mi lo, a paikhia zelte kha mi hih tuak ai cianga, a paikhia zel i ngei. Kei zong a kisin hi ta. Kha mi na a tuat i hih le paikhiat zelzel ding dan. Ok, tua Twin Tower pen ka neu lai uh sumbuk lut sim kimu ai cianga. Topa thupha tawh tutung Pasian in ah i ginat loh pipi mah tawh i zum i dah teng, i mawh teng singlamteh tung hong selsak in ah leitungah zong hong tuam a, thupha namkim hong pia ahih manin ah Topa tung lungdam i kohna in a lim bek a mu hi loin a kiang mah hotel sap in zingsang i thawh simin Twin Tower mu ni ci a, hih lai-ah Bukit Bintang ah tua tawh kinai mahmah hotel hong sap phei kai ve vaw. A kiphasak a bang hi lo. Topa tung lungdam ka kohna e. Nidang a lim bek a ka muhmuh. Tun nang ka tungah hoih lo mahmah. Ka mawhna khempeuh hong maisak a, tuuno puan tawh hong tuam cin a, ka zum ka dahna teng hong khelsakin thupha namkim hong pia cin a, ka mihing lui nangawn, kei nangawn in ka haih ding zahin thupha hong pia khinta na hih man, Topa lungdam, ka mit takpi in hong musak ta te cia Pasian kiang lungdam kohna tua tak a zin tung hi ung maw. Na hun paisa thei keng, Pasian in tua nuntakna hong pia nuam. na ki-ap sin dih. Tua in hong lawpsak dingin nisimin amah tawh hun zang lecin na lawpna mansuah ngei lo ding hi ci. Lai deih om tam, la nung makaih uh tam, lungsim ah suak om tam? Pina tawh i vekin dingin thunget khopna ki-apna khat nei ni maw? Ka lungdam maw? Ka lungdam cih la sa ni na maw? Tua ciangin ah Pasian kiang ki-apna hon thungetna khat